Мӕ мад. Ӕбӕрӕг автор. Цы бакӕнон, мӕ ныййарӕг, мӕхи мад? Ӕнӕ дӕуӕй куыннӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфты рынкъард. Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууын. Дӕуимӕ ӕз цы сахат дӕр выстон, зӕххы цъарыл сын никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Куыннӕ зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты ма дын агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мӕм фынты равдисыс дӕхи. Дӕ фенынмӕ-иу цингӕнгӕ тындзыдтон, зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн хъӕумӕ. Дӕу агургӕ-иу къӕсӕрыл сдзырдтон, мӕхи гыцци, кӕцы ран дӕ, кӕм дӕ? Мӕ ныхасмӕ-иу рауадтӕ нӕ къуымӕй. Ды дӕ мӕ чызг, Кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Куы-иу мӕ тавтай мады уарзгӕ хъармӕй. Кӕмӕн ма уыд фылдӕр амонд мӕнӕй? Куыд буц уыдтӕн, сӕрӕгас мын куы уыдтӕ. Мӕ циндзинӕдтӕ ппӕлыдтӕн дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатыдтӕн мӕ зынтӕ. Ныфс мын уыдтӕ, ӕдзухӕй дӕр мӕнӕн. Фӕлӕ ныр та мӕ буц цардӕй фӕцух дӕн. Дӕуырдыгӕй мӕ фидар къул ӕркалд. Дӕ къуымты ма дӕ уарзтагур фӕзылдтӕ. Фӕлӕ дӕ уарзт ӕнусбонмӕ ныссагъд. Мӕ зӕрдӕйыл мын сывӕрдтой хъӕдгӕмттӕ. Ӕдзухӕй дӕр мын судзгӕ рыст кӕнынц. Мӕ дуне дӕр мыл фенкъард и дӕ фӕстӕ. Цыма мӕ зынтӕ уымӕ дӕр зынынц. Ныййарӕг мадӕй ницы ис зынаргъдӕр. Ныййарӕг мадӕн хъахъхъӕнут йӕ цард. Дӕ цинты дӕр, дӕ зынты дӕр, дӕ уавӕр. Ӕппӕты тынгдӕр бамбардзӕни мад.